Hello! こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, thank you for bringing me back again. So today I wanted to revisit some old topics actually, but I think they're very, very good topics. Today I wanted to talk about, when people are doing their initial sketching or even doing quick sketching, I would hope they can consider what I call intelligent scribbles. はい、今日のお話なんですけれども、以前にもお話ししたトピックなんですが、もう一度ね、ちょっといいなって思ったトピックなので取り上げたいと思います。スケッチとかクイックスケッチっていうような言い方しますけれども、もう一つインテリジェントスクリブルっていう知的な落書きっていうタイトルでお話ししたことがあると思います。今日はそこをもう一度お話ししたいと思います。So there are many approaches towards drawing, and I have some students who they draw very, very well, but sometimes it looks as if maybe they're just drawing exactly what they see, and sometimes it's almost like a cutout, like a cutout tracing sometimes, and the proportions are correct and things like that, but for some reason it doesn't have any real feeling of weight or rhythm to it. It's accurate in one way, but it's almost like a graphic kind of image as opposed to creating something that we can feel that has weight and volume inside the paper. はい、ドローイング、線画を描くときにはいろいろなアプローチがあるとは思うんですけれども、キー先生が今日お話ししたいトピックの元にあるものは、何か描くときにそっくりそのまんま、まるでなぞったように切り絵のように描けるっていう方がいらっしゃる。だけれどもそれだとちょっとぺったんこっていうのかな、紙の上に張り付いたような感じで正確さはあるし上手なんだけれども、そこからウェイトだったりリズムだったりっていうものが感じられない絵になってしまっていることがあるなっていうふうに思うんです。で今日はその対処法といいますかね、一つのアプローチをもうちょっとこっちの方も考えてみたらどうかなっていうようなご提案をさせていただこうと思います。So when you do intelligent scribbles, you're allowing yourself to draw in a much looser and freer way. はい、インテリジェントスクリブルっていうふうに今日は呼ぶ知的な落書きなんですけれども、これはもっともっとルーズに自由にラフに描くっていうような方向性で描くドローイングです。And if this makes any sense, that in a way you're kind of drawing from the inside out, which also I think, from my point of view, actually helps give a little bit more feeling of rhythm to the gesture that you're drawing. はい、で内側から外側へ向かって描いていくというアプローチでもあります。これはもうちょっと後でちゃんと説明しますけれども、そういう考え方をしながら緩く軽く描いていくとリズムだったりジェスチャーを捉えた、ドローイングが出来上がると思っています。Okay. I want to bring this to one example of one artist that I really admire very much. His name is Heinrich Clay. はい、でそのインテリジェントスクリブルというのをお話しするにあたってはですね、ハインリッヒ・クレイというアーティストをご紹介したいと思います。もう本当に素晴らしいアーティストだと思っています。Right. So he was a great German illustrator that was working around before World War II. はい、でドイツのイラストレーターでして、第二次世界大戦が終わるちょっと前に亡くなってしまったんですけれども。And actually, a lot of his drawings was the inspiration for one of the sequences in Disney's Fantasia, the sequence with the elephants and the alligators. はい、でこのハインリヒ・クレイのドローイングっていうのはディズニーのファンタジアのシークエンスに影響を与えたっていうふうに言われています。象とワニがですねダンスするシーンがあるんですけれども、そこに取り上げられたといいますか、そこで描かれているダンスシーンっていうのはこのハインリヒ・クレイが描いた、象だったりワニだったりっていうものがヒントになっています。So this is one of Heinrich Clay's books. These books are very easy to get. If not, you can look online. There are
there are hundreds of blogs out there on Heinrich Clay that have a lot of his artwork that's easy to access, and I highly recommend looking at his work if you're not familiar with him. はい、でこのペーパーワークはおそらくネットショップで買えるものだとは思うんですけれども、もしそれを購入するまでもないかなってちょっと調べてみたいなって思う方は、このハインリッヒ・クレイっていうこのスペルとかですね、ここでネットで検索してもらえるといろんな人がブログで取り上げてますから、いろんな作品が見られると思います。どうぞ検索してみてください。So I can't go through because the camera's on me, but if you look through some of his work it's very loose. It's very actually I'll just use this example actually, because you have these you have two alligators here holding the string, and then there's a lady on a tightrope, balancing between it, right? はい、今これねちょっと見えるかなって。すみません。もうちょっと見えるかな。2匹のワニがですね、ロープを持って、その上を綱渡りしてる女性がいるっていう、そんな絵になってますね。ちょっとロープのところまで見えたかな。Sorry guys. So, but if this is clear at all, one thing you can tell, two things that I could see here, even though it's kind of small, there's a rhythm here with these two alligators, right? I think it's not too difficult to see. はい、でこのちっちゃい絵なんですけれども、ここから2つ言えることがあると思います。このワニ2匹がリズムを作ってここにいるっていうことですね。Yeah. はい、And another thing I also noticed is that he has it balanced in such a way that you can feel there's a balanced tension between these two alligators, which are spaced between holding this rope, and then the lady here in the middle. So there's this kind of there's this balancing out of these three forces that you have here, these two on the side and this one in the middle. はい、でこの2匹のワニとそのちょうど真ん中に立っている綱渡りの女性っていうこの3者がですね、とってもいいバランスをとっているっていうことも言えると思います。ウェイトもしっかり乗っているような感じが感じられると思います。So what I'm getting at is that when you do intelligent scribbles, it kind of gives you the freedom to consider these things a little bit more, as opposed to just getting the visual information there, right? Because you're thinking about putting forces and volumes into the paper. Sorry if that makes any sense. Sorry. はい。ですのでインテリジェントスクリブルっていうこのラフに書いていくことによって、そのウェイトだったりリズムだったりバランスだったりっていうところにフォーカスしていって、どちらかというと見てるものをそのまま書くぞっていう書き写すコピーするっていうような意識から移行できるんじゃないかっていうふうに思ってます。So actually, what I'm going to do is I'm going to do a couple of examples from the book here, which I think not too difficult, but showing how I can take a very loose approach towards drawing, and again drawing from the inside out, showing some of the rhythm and the weight as I'm going along. はい。でこのハインリッヒ・クレイの画集を見ながら少しドライングを書いてご説明していきたいと思うんですけれども、そのアプローチとしては中から外側に向かって書いていくっていうこと、それからリズムだったりウェイトだったりっていうものを感じながら書くっていうのが、今回の主眼になっています。Okay, so I'll just jump into it here. This is clear. はい、お願いします。Okay, so now Clay, he did a lot of his drawings in ink Croquill pen. Actually, I'm drawing with a color pencil today because I wanted to show up a little bit clearer today. I could draw in pen, but I decided I would do it color pencil today. はい、今日キー先生は色鉛筆使って書くんですけれども、ハインリッヒ・クレイの線画っていうのはインクで書かれております。So, as I'm drawing here, you see how light. I'm keeping it right now, and I'm not really concerned too much, about trying to get exact information, right? I just want to get the basic idea for the gesture, right? はい。で最初書き始めはもう本当に薄く力を抜いて書いていますよね。でこれやっていることはジェスチャーの基本的なエッセンスを捉えようということをやっているわけです。Okay, so this is enough to start. Okay. This is my strong suggestion.
this is where you guys want to start. I did not draw like the outline. I didn't start with like an outline of an arm just yet, right? I'm thinking about like what is like the force and the rhythm underneath all that, and that's what I'm capturing first. はい、でドローイングを描き始めのベースとしてはもうこれで十分だっていうふうに思っています。一番最初からですね、例えば腕なら腕のこうなんて言うんでしょう、輪郭を追っているわけではないです。どんな風なジェスチャーかなっていうフォースだったりリズムだったりとか、その輪郭よりさらに内側にある気持ちいい流れをつかもうとしているわけですね。Yeah. So, and then from that, you start building up on top. You build your volumes on top of that. はい。で、それがこんな感じでいいなって思ったら、その上にさらに肉付けをしていくような形です。Right. So, even though this might be a little bit of a messy kind of drawing, but I think the information that's in here is pretty clear. We can tell that this is it's female. We can tell that the weight is definitely on 1 foot. Right, I think those things are very clear, and that's what's the most important thing that we should be concerned about at this point. It's like getting what is like the big idea. はい。で今ここをご覧になっている方はちょっと線が入り乱れてるって言いますか、ドローイングとしてはあまり綺麗じゃないなっていうふうに思われるかもしれないですけれども、この書いているのが女性であるっていうこと、あるいは一本の足にウェイトをグッて乗せて立っているってこと、あるいは手が両脇に広がっているとか、そういったジェスチャーはしっかりクリアに伝わっていると思います。捉えたいことはそこなんですね。その重要なところが捉えられていれば、とりあえずはスタート台としてしっかり機能するというふうに思います。Another thing, when you start like drawing kind of light like this, it also gives you a little bit of freedom to, I'm not going to say make mistakes, but help you to like get closer into focus in terms of where you want to go. When I first put it down, actually you can see like this line here, I put the head a little bit too high in the beginning, but it's okay. I don't care. I really it doesn't matter to me, because I did it kind of light. I readjusted the head a little bit lower, but because that's more accurate, our eyes kind of focus on that more now than the other one, obviously. はい。で、この落書き的な書き方をするときには、ミスをしてもいい、間違ってもいいっていう考え方でやってみてください。で、キー先生もちょっと頭の位置高かったなって思った。なので低くしたっていうことで、そこに関して高く書いちゃったっていうふうには思ってないわけですね。最初はこんな風かなって思いながら書き始めたんだけれども、だんだん書き進むにつれて、もっとよく理解して、もっとこんなポーズだなっていう細かいところが見えてきたっていう状態になった時に初めて、もうちょっと頭下だったな、じゃあ下に下げてあげようっていうフラットな気持ちで修正をしているわけなんです。で書き進めていく時に調整をしてあげればいいだけなので、最初から正確に書こうっていうふうには思わないでください。So as you're drawing, that's really like what your process should be like. It should be like a constant process of like step by step, like layering and zeroing in terms of bringing things closer into focus, so to speak. In terms of like okay, I want this to be my target, but okay, I go from like the large idea and I'm getting clearer and clearer to to more clearer ideas. はい、でこのドローイングをするときにはまず最初に大きなアイデアをつかむ、まずそこが一番大事なことです。で書きながらステップバイステップで少しずつフォーカスを合わせていくようなそんな感じですね。Yeah. So I guess my other point is like you want to give yourselves a little bit of permission to work out the drawing. Not labor it, not this frustration, but just take your time and saying, okay, I'm getting closer and closer. So so if you're a little bit off, if you're just a little bit off, don't panic, don't
criticize yourself too harshly, because if you are aware of it, that means that you're able to correct it, right? So it's okay. でこのドローイング、落書きですからね、楽な気分でやっていただきたいわけなんですね。何かを感じたことを書き出すっていう、この心の余裕みたいなのを持ちながら書いてほしいんです。なので、なんかちょっとおかしかったなって思ってもパニックになったりとか、自分の絵に対して批判をしたりとかっていうことをするんじゃなくて、で、これはもうあくまでも、楽しむため、経験を積むために書いているんだっていうことですね。なので、だんだんフォーカスを合わせながら、ちょっとずつ調整を加えながらっていう楽な気持ちで取り組んでください。Yeah. So, and then, if you're patient, you'll surprise yourself. Actually, you'll say, you'll find out that you're still able to pull off the drawing in a convincing way, and not worry about again. It's got to be perfect. I don't think people are worried about perfect, unless you're doing a drawing for, let's say, for like animation, and then everything has to be on model. But if you're doing life drawing or figure drawing, you have a little bit more freedom. So. はい。で、例えばアニメーターの人がお仕事で何かを書きましょう。これはもうモデルシート通りに書いてくださいねっていうふうに言われたら、もうちょっと神経質に書かざるを得ないかもしれないんですけれども、もう人物画を描いていたりとか、ドローイングをしているとか、モデルさんが前にいて、そのモデルさんをなんとか自分の感じた通りに描きたいなっていうふうに思っているときには、そこまでの正確さとか、自分の中でしっかり書けてるかなっていうような懸念は持たなくていいと思うんですね。ただもう我慢強く、もう自分の中で時間をかけていいよ、好きなだけ書けばいいよっていうふうに思いながら書いてあげたらいいと思います。そうすると、おそらく皆さんは今自分が思っているよりもずっと素敵な絵が描けると思います。Come on, nah. but really, it's you don't destroy your drawing before it had a chance to live. Because you might be doing a lot better than you actually believe you are. So don't worry. はい、もう本当に心配しないで大丈夫ですよっていうふうに言ってますね。ダメだ、もうこれじゃダメだ、これは違ったっていうふうに、どんどん次っていく書き方だったりとか、短期を起こしてしまうと、その絵がもしかしたらもっと良くなれるかもしれない、もっと生き生きとした絵になるかもしれないっていうチャンスを奪ってしまうことにもなりかねないので、焦らないで、こうかな、こうだったかなって思ったら、その通りに直してあげながら、ゆっくりと時間をかけて書く日っていうのもあっていいんじゃないかなって思います。All right. So I'm not trying to do an exact duplication in terms of what I'm drawing from Heinrich Clay's drawing, but I want to get the overall spirit of here, which is this figure, which obviously is standing on one foot, right? She has a lot of weight on this foot because it's pressing down into the ground actually, right? And we can feel like her weight. It's pushing down, but also, it's precariously balanced right now, right? So, and that's what I wanted to get from this. はい。で、今このハインリッヒ・クレイのスケッチを見ながら描いてるんですね。でもそれ見比べてぴったり同じだなっていうふうにはなってないんですけれども、描きたかったことっていうのは、この女性がしっかり片足でバランスを取りながら立っているっていう、そこのところを描きたかった。そこが一番大きなアイデアだったので、そこが描き取れたな、自分のドローイングには表せたなって思ったところでも満足なので、今日はここでやめておこうかなというふうに思います。If I can I'm going to do one more quick one, and then I'll move on ahead. But if I can give another bit of advice, when you're drawing from another drawing for practice, right? My suggestion is don't set out to draw exactly what's there, because you're not really learning anything if you're just doing like a copy, perfect copy for it. What you want to do is you want to be able to draw what is honest about that drawing. In this case, what I wanted to draw honest about this drawing is the gesture,
the rhythm and the weight. That was, what I was focusing on for this drawing. So if I was to compare, it's not going to be exactly the same, but it has much of the same spirit in there, and I think that's good enough. はい。で皆さんも好きなアーティスト、あるいはこれいいなって思ったドローイングを見て、それを書き写そうかなって思う時もあると思うんですね。で、一つの練習法としておすすめなのは、今キー先生がやったように、全く同じものを書くではなくって、そのドローイングから見て取ったエッセンスだったり、スピリットだったり、真実だったり、意見だったりっていうものを書き写すっていうのも一つのトレーニングとしてあると思います。で、キー先生が今ハインリッヒ・クレイのドローイングから受け取ったジェスチャーだったりリズムだったりウェイトだったりっていうものはしっかり書けている。でも2つを見比べたらだいぶ違うっていうようなことにはなっています。ね。So that's what's really going to help you to learn, not just copying. Because if you're just copying, you just might as well be a computer, right? You want. I'm sorry, I'm talking so long, but it's really important to understand what were the artistic choices or that the artist made when they established this drawing. You want to understand why he set it up that way. Yeah. Okay. Sorry. で、なぜこういうふうに書いたか、しっかりと同じように書こう、トレースするように書こうではなくって、ハインリッヒ・クレイのスピリットだけを抜き取って書こうって思ったかっていうと、そういうふうに思って書くと、じゃあどうしてハインリッヒ・クレイはこのポーズを選んだのかなとか、どうしてこのハインリッヒ・クレイはこの線を使ったのかなっていうような、このアーティストがその時に考えたことっていうのが分かってくるからです。なので、全く同じトレースをするようにコピーを書いても、そこのハインリッヒ・クレイの考えだったりとか、ハインリッヒ・クレイの絵がしっかり片足で立っている女性を表している、それを自分の絵に応用する、そのプロセスの中でキー先生にとってはエッセンスを抜き出して自分の絵に適用するっていうのが一つの練習法としていいなっていうふうに思っていることだし、今やってデモしたことです。Okay. So my approach is going to be the same, really, which is very, very loose. I want to get just the overall gesture down first, right? はい、プロセスとしては全く同じで、今ハインリッヒ・クレイのスケッチを見ながら、そのジェスチャーといいますか、エッセンスといいますかね、をこう写し取っているところです。で、向こうを向いてる天使の絵ですね。So again, at this stage, I'm not really worried about specific details. I want to just get like the overall idea. That's the important thing at this stage. はい。でね、ディテールに関しては一旦置いといて、全体のアイデアとしてどんなジェスチャーなのかなっていうのを全身について大まかにと言いますかね、まだフォーカスを合わせずに写し取っているところです。Okay. All right. So there's my basic overall gesture right there. Okay. はい、これでジェスチャーの大まかな感じはつかめたと思います。Okay. There's one other thing that I'm going to mention here that I am going to touch on a little bit later, which is having like a little bit of understanding of anatomy, because it's going to help you, even though you're doing this intelligent scribbling. It really should be informed. It works better if it's informed with a little bit of understanding of anatomy, actually. で、今日ご紹介しているのは知的な落書き、インテリジェントスクリブルなんですけれども、このインテリジェントスクリブルのインテリジェント、知識を与えてあげるっていうところに含まれているのがアナトミーの知識でもあります。落書きって言っても本当にただただ何も考えないで紙の上を滑らせる落書きもあると思うんですけれども、この場合は例えば天使だったら天使っていうものを書いてるわけなので、そこに少しアナトミーの知識があると書くのがとっても楽になります。Because as I'm drawing this, I'm kind of imagining like I'm sculpting in a way. So I'm not
going over every single part, but like when I, for example, like this lake here, I'm feeling like the swells and going. So it's almost like I'm carving out, or I'm actually, yeah, I'm like when I say trace, I don't mean flat 2D trace, like a 3D, like tracing along like the 3D surface. So I can actually like feel it. If that makes any sense. As I'm drawing it. でそのアナトミーの知識をどういうところで生きてきてるかっていうと、例えばこの今向かって左側の足を描いてるわけなんですけれども、その描いてる足もこう線で囲まれたなんかこう平らなところに置いてある何かを描いてるわけじゃなくて、ここにはこう円筒というか丸みのあるふくらはぎがあるんだよっていうのを感じながら、立体を感じながら描いています。なので紙の上に描くっていうよりは彫刻を作ってるみたいな、そんな感じで描いてます。Right, because when you're drawing, again, like you want to, yeah, like you want to be able to believe that you're putting like forms and volumes like into the paper, right? And you're only going to get that if you think in that kind of way, as like in a sculptural kind of way. はい。で、このドローイングをするときにさっきも言ったように線で囲った形を描くんではなくって、こう人間を描いているんだよ、生命を持ったものを描いてるんだよっていうもの、あるいは立体空間にあるものを紙の上に描くんだよっていう時には、それを描く時に立体感あるいはボリューム感っていったものを感じながら描くっていうことがとっても大事になってきます。Okay, so anyway, I guess what I want to get at is what I'm hoping you guys can keep in mind is like when you draw, try to visualize things like three-dimensionally, and you might get like more of a feeling of like weight and volume and believability in your drawings. はい、ですので立体感を持ちながら描くと何がいいかっていうと、描き上がったものにウェイト、重さだったり実在感みたいなものが与えられるっていうことが一番大きな効果です。Okay. I think I'm almost pretty done here, actually, to be honest, which is kind of maybe good. But that's that's basically it. But you see how I did this drawing, which is I just started with a very simple gesture, and all my lines are very very loose, right? I'm not concerned that we can see some of the guidelines in there. That's fine. Actually, in my opinion, actually sometimes it adds to some of the feeling to it, But but the thing is, I kept everything, generally like loose and moving here. So okay, sorry. Sure. はい、で大体これで描けたかなって思ってます。今全プロセスをご覧になっていただいたわけなんですけど、まず、全体のジェスチャーをつかむところから始めて、きっちりとした線は一つも描いてないわけですね。でもこのハインリッヒ・クレイの描いたスケッチからこんな感じかっていうスピリットは受け取れたと思いますし、描いたジェスチャーについても動きがあるって言いますか、立体感もあるような感じになってきたんじゃないかなっていうふうに思っています。So, I think that's the basic idea. Now, okay, so it's still a little bit rough, but if you at this point, if you guys like want to, tie this down a little bit more, then of course, you can make those lines that you're very sure about. You can define them a little bit more if need be. はい。で、ラフではありますが、大体こんな感じかなっていうところまではたどり着きました。またここにね、少し時間をかけてあげると、もうちょっと綺麗な線にしたりとか、細かいところも調整できるかなと思いますが、もうこのベースとしてはこれで十分だと思ってます。All right. Okay. So I'm going to finish up this drawing here because I don't want to, even though I kind of like this
this post, but I just want to give you guys like just the general idea here. ね、この全体的なアイデアとしては捉えられてるし、なんかちょっといい感じのポーズになってきたなっていうふうに思ってます。はい。Alright, so I'll leave it at that. Sorry. Can't stop. No, I can't stop. I'm sorry. Somebody has to stop me. 楽しくてやめられなくなっちゃったので、皆さん画面の前から金先生もいいですよって言ってあげてください。Call police. Oh, sorry, you have to stop. So, okay, all right, I'm gonna stop. But that's the general idea, you know. When you guys, when you're, I'm still drawing. Keep your drawings like loose. Allow yourself like just to build up. Almost like again, like an intelligent scribble, almost like you're sculpting your drawings. はい、今日のまとめですけれども、まずはとにかくルーズに全体のジェスチャーを捉えること、それからだんだんにこうフォーカスを当てるようにして少しずつ組み立てていくっていうことをやってみてください。それがインテリジェントスクリブルっていうふうに呼ばれている、あるいはそれを日本語に訳すとすると知的な落書きっていうふうになると思います。知的っていうのは何かしらの情報がある、あるいは目的があって書くっていう落書きのことですね。はい。Alright, so I'm going to stop here, and then I will be back again next week with some more suggestions for you guys. Okay? はい。ではまた来週です。本日もご覧いただきありがとうございました。Right, thank you very much. さよなら。See you next week.